Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík Februari 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. UNHCR or especial nomainda Angelina Jolie Bangladecor Rohingya refugee kemfot sófor. Rengun zadde 10 zon Rohingya musolman dóra háiye Moguedaingor fulicor átot. Mog baiyadde militari dormiyanor loráir zoriya cóttor mazé sára loiyé de 24 zon Mogore Bormar decor fulice dóriyóre bagi dhái loi taallukat asé de moddimar dara loi kes goijjé. Rastrór kanun bodolibar babote komiti bañdíbolla aijja parliamentor mazé mocuwara solibó. Hóboror tofsil. UNHCR or especial nomainda Hollywoodor actress Angelina Jolie hoó de íbaye Rohingya refugee ókkolor hál haliyotore saibólla buliyóre gotá hailla Bangladecor Rohingya refugee kemfor mazé aiccé. Bangladecor mazé sára loiyé de Rohingya musolman ókkololla lagedde 1 billion dollar thiañr babote adde Rohingya musolman ókkolor hál haliyotore saibólla buliyóre eké hom mazé foila sáatot Bangladecot sófor goijjé de. Híbaye 2015 mazé Bormar decot goliyóre IDP kemfot duk fadde Rohingya musolman ókkolor hál haliyotore saiyé. Gotá hailla Bangladecor refugee kemfor mazé aiccé de thaimor mazé Borma de Bangladecor bordaror dormiyanor mazé Tennafot sára loiyé de Rohingya musolman ókkolor hál haliyotore nize baze aiyóre Rohingya musolman ókkol loi dol óiyore saiyé. Sammarkul buli hoiyóre zaga asé de híyanot refugee kemfo asé de héçe zaiyóre Bormar decor hókumotor militari adde luntingor rep háiye de maiyafuain ókkol loiyóre nize baze dol óiyore hítarar hál haliyotore saiyé. Híbaye aijja Bangladecor ziyán niki Kutufalong kemfo asé, Kutufalong kemfor mazé aiyóre Bormar decor zulum háiye de Rohingya mozlum koum ókkol loiyóre dol óiyore Rohingyar hál haliyot ókkolore saibó. Aiyédde hailla Bangladecor Dhakar mazé zaiyóre Bangladecor foreign minister AK Abdul Mumen adde Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina loi dol óiyore Rohingya musolmanor mamlare hondilla goríyore faisala goríbo de, inor babote mocuwara goríbo. Yián óilde bdnews24.com or report. Cóttottú Rengun zadde 10 zon Rohingya musolmanore Moguedaingor fulice gotá hailla dóijje. Rohingya musolman ókkol hínore Rengum loi zaibolla buliyóre uggúa Rohingya musolmanottún 35 lak thiañ dóre loiyóre SB r fulice dalali goríyore loi zadde en hoiyóre Moguedaingor fulicor torfóttun boyan goijjé, ziín niki Rohingya musolman ókkol dóijje hínore Bormar decor immigrationor moddimar dara háit 2 adde háit 3 lagai diyóre hítaralla kes kúlibolla buliyóre kucíc gorér. SB r fulic dalal dui zon dóijje de hínoreyó kanun mozin dóriyóre sáza dibolla buliyóre Bormar decor hókumotor fulicor torfóttun kucíc gorédde yián fulice boyan goijjé. Moguedaingor mazé yar bútore Rengum zadde Rohingya musolman beggúlune 280 zon foijjonto dóijje, hítara beggúnolla buliyóre immigrationor moddimar dara loiyóre kes kúille en hoiyóre Bormar decor fulicor torfóttun elan goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Mog bagi adde militari dormiyanor mazé lorai solonor zoriya Palawar Hintin cóttor mazé aiyóre sára loiyé de 24 zon Mogore gotá hailla fulice sairó hoto gór giddiyóre dóijje. 24 zon Mog ín baade góror girós dui zon, beggúlune 26 zon dóriyóre Aikkafor ziyólhánar mazé loi zaiyóre foóñsai diyé. 26 zonottú 25 zonore Aikkafor ziyólot foóñsai diyé, arek zonore hoçé logiyé hoi no fare en hoiyóre hóboror mazé leikké. Ehón Mog bagi adde militari dormiyanor mazé lorai soledde thaimot Bormar decor hókumotor torfóttun Mog ókkolore bagi dhái loiyóre taallukat asé en hoiyóre óiya no óiya moddimar dara di bon gorér. Ar farar mazé goliyóre Mog ókkolor thiañ foicá, cúna candi lutfat gorér en hoiyóre Mog bagi partir torfóttun elan goijjé. Goto haillayó Rati Dhongor elakar mazé Regoncong hóde fara híyanot 100 foijjonto militariye fulicor dres findiyóre góror mazé goliyóre gór ókkolore cek goijjé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. 2008or kanunore bodolibar babote komiti bañdíbolla buliyóre aijja parliamentor ofisor mazé 40 zon foijjonto parliament membar ókkol boiyóre mocuwara goríbo. NLD r hókumotor torfóttu 2008or kanunore bodolibolla buliyóre ehón kucíc gorédde híba sóiyi kanunor rasta no, sóiyi kanunor rasta no de hétolla buliyóre 2008or kanunore bodolibolla komiti bañdíbo de híbar mazé añára cámil no óiyum en hoiyóre hítara boyan goijjé. Hítara héndilla boyan goillé yó, aijja zibá niki komiti bañdíbo, komiti híbar mazé agor dui lombor president U Yen Tung, presidentor ofisor furan Prime Minister U Mo Ming, Bucoji Hong La Te Wing, ar uggúa furan Chief Minister zibár nam niki U Mo Ming buli hoó, hítara uçíbo. Siyasi partir torfóttun NLD party, Mogor NP party, ar uggúa Cengor party, hítara beggúlun uçíbo. Uçíyore baade 2008-or kanunoré bodolibar babote aijja parliamentor mazé komiti bañdíbolla buliyore mocuwara goríbo. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingya Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.